Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Lôn ngon seumayang. Apakah niat apabila ka rhot sesuatu bangkai, ék jeuet tapakai lom? Ha, minyeuk meukan. Ha. Ka rhot ticak. Rhot tikoh. Rhot lat-lat. Rhot putra nan keuraleueb. Meunyoe binatang nyan kon binatang na darah, pinah ticak, pajoh jinoe. Hana najis, kecuali ka beurubah. Nah, sabab ticak hana darah. Nah, bangké tikoh. Tanyoe malam, oh, seupôt tatagong kuah. Na tinggai teuka meulangong. Tabeudôh teungoh beungoh, taneuk pajoh lom. Até tangieng tikoh ka maté na. Dan ka beurubah, kiban beurubah, ka teupluek-teupluek ai. Roh até takeubah, kuah saboh meucue, rupa mata tikoh. Nyan jeuet lé. Pakon? Karena nyan ka meujampu ngon najis.